so Asmana Muringwa wowe kore media yes kare twaza live YouTube wacenga ubwo yayatereraho kandi nawe yarabanisa mbera ubwo ni yigambe hose bakumanye batakaja ngo yishiteta of savage uzanyeta of savage kwa nimba recording cyangwa kubakora graphic design za posters n'ibindi byinshi yo umuhima wo mwiru muri yo abamwiru murerege niyo nyakura niyejo so amazina ninye DM Swaga kandi ugu kabaka wo kuguza computer nunda computer ati ninye computer n'amasimu dukatugina aho I street aho neya man mnonga so to live kandi tuja just tuganire mukace kandi ugu comedian wawe MC Mashweko no mwanyo nimba nyine Mr. Life Kabaka bitereza ati yabaho yazubwa ki Eza Mr. Life Kabaka point yabaho mazuma ndecho hasi yajamu waswasi yani yatayirwe nyina Zara ka yatayirwe nyina Zara mwene ko yari na mbagire kuko kumanya kuko kaba yatara kugifure mwese uze yuka atasibira mutawuno ko mbara wasibe na yukaga nenkoko ariyo narone koko ari narone koko shaye yabaho mazuma saba abarebi bankore media no bagambira cishahe ijo binira story by the way Elizanto ndagamba abantu bamwe abakujya bueno okushanga ngo tubentu bugamba hari basumana konka asumana tumusasibwe abantu okushanga ngo omushija naja bakamwana ningashi abakazi obo mutabani kushanga mutabani karegaje ngumasheko watasa then show ukashanga naja ukashanga ariko basa kwemerera kadyo mukazo wanje hati bazotekara kabozi kabahima abahima abamwe umuhima abahima wanyu tubona kureka mbwenu kare nibake munonga percent kare nke yacu kumari 10 cenda na mwenda mazima nibakikora nibake munonga tukangwa bake nibake munonga mbwenu mazima hayo mbwenu mwana we wenu ko kandi yo no kimanya ubugana bucyara genda mvuga nande kurgesha ubugana bacyara babira myaka yanje mito munonga na mukaga eje ne myaka mito ubugana bacyara ndukurgesha mero yo mu cyaka 5 sanga bajyumuka kona bajakasaka hata ukwakira ubashitama hata kwarize kushitama nyungu mawu mandaviro injana kutambura mbwene kuko kumanya kusa kujanta kwe kubaka kona sanga bashitame yanyemera batakande ibiri ko batakande sanga bajyumumbozi purumu yatandika ngumeno mana munyoka zengu mwene yonko haza mwene nyonko mwene yotingwasa kumana kunda kugambire muti kungambira ki munyombana ndwere kwakagwengu ninje nanyi mukakasheshe munje ntoro mchenje cha tata mwene chikayo munaza kukam ngogenda ngoje agambira mukikuru ngushora jendi acheza gambira mukikuru yashora yagenda ankota antorochita acheza gundura kita Ashtawo atwa asamano nazafuteka tebende stabecho kwareka ma a e o nikiba kigitanda umurumo rwitito bitu nimwe bana tanda atandura kitabo acheza gundura kitabo atumana karkunde bana itura kitabo atanaje ati yashukuru manda ataterero vana genda atajena shukura mwena shukura mwenu nimo kumurku manyo kubakushukura atashukura atankwata chibe atachiza kunkwata tatumbe na unorebe bintu byaye bambe bimuka atabicheza kwimuka obonu wabambe yaje kurire tagira mani atampika kintu ko yagira hato murundago umwe aikanagwa hasi ageza kubanza dera wo kuntimba gurane koma wale munonga imwe bare bit kandi tujya kandi live ankore media eshongejo no gigamba hoki masimagara handikaho comment aho tukurebe kandi tumenye twataramo mu kiganiro then eshongejo no gigamba abazire mazima aba bakujya bakamwana babo
harimo nangwa cece conka harimo n'abakwiyongera bakajya bijukuru harimo abakwiyongera bakajya banyanya abo kasanga umuntu najya munyanya ari umushijo umwe akaheza kuba naho bujuruzo mu kanisa yazagatiye kanisa yatandika ko bujuruzi ati nyomboye n'urukunde bizoberi akahereze kubara bayiza we ati nyo murukunde bizoberi ati ninyetitse kibicyo bukaba ati kibicyo bukaba kibirege mpize hari ati murukunde ba ati nyo ntaha ndwire kweza meze nkabiri ati mbere ni shasha munonga ati mbere nukumbire ndyaho ni shasha ati nyina mnyanyaze ati nkagabwa muzire habarongo abo babiri ati mbere nukumbire ndyaho ndwire bwana banje bere nubwisha bundeba bwerere bwisha bwana wakuzarwa nawe wenyine uko mukora atambigere ngo wishe owishe kuyazirwe munyanyo go yamukurata kuyerze kumukurata bakura nawe yamuzara abana babiri yamukurasa hati kabire nabarwire abandi bija bamurebaho Saja tumwe ntukuranga n'icyo kutangaza ati mbere n'amazima garuhango bwerere bwanje ati biti ninyatisa ati ngubuze wayetisa aba bana bazagarukayo bazamuzaga konkanyo na nitoko witchiriyo tikuja inside ejo yonka nitoko bitoko biriyo abantu burijo banyana batubintu babajya bamwe konka tubitwara mukeje kuzana konka ishongeriyo nekura it's a serious matter now so iwe no kigamba hoki ungaje kunshemezaho no mwishi umuntu nakomuzire nakujate no manya ati mukamwana wanje yatagizira kuyangirira nyo kibanje ati namuha ati ninga ati namujuga kandi umbanyankora bamwe bikiri muzi mu macaci tine shonga mutugambi kamanya kikiri umuntu nugiro ko wagira ugiro ko wagira ikintu kitambara kamuzeye wawe yagiye girlfriend wawe uriya nubo kinimba cyuwareba nafuruka ninga nagumaho yo mwana bana system yako makatandikiraho yo mwana bana muguya ko wanje Goka shiwe abiru mukabata kagira kisigara wowe gutangiza kushamaza no match kushamaza nabisha umushito umukiga wa mukwata hoti ugenda kumwisa naba yatandikiye kuga torambasa turaza kumanyira akire bikirenda kunkora ki toramanyira bitugona mazima garanga baziri umuziro zira umwana niwe rebo yeshereze ngo uryama ona mazima umwana wawe mazima kushanga umwana wawe ningo konkanyo kujyamwe n'indano shat kwine shonga ni nje kuryamwe twine shonga kuba kakari nkakate bakamutafari kakeraga tino mukakagira turira rusiniya ati urusine rumarire mpaka mukuzere mujyamwe kumukura byanga mujwara hamwe ati mwaririrana nabwo ngo gutareho just bena nyobo inkiriza ati no yango koreke sai mwaba kutureba bambe twabakoraho kandi twabakunda munonga cyo tujye mu rembo gwambarara kore media niyo tukuruga wabo yine kapate yawe urwenda tujikupublishingira aha abantu barebeho no basa kutugambira ninga waba no wenda ibintu bingi ba comedians tubine ba MC tubine abataguriza tubine so imbaga yawe tujikuraje munonga muno kandi takoze n'abantu bingi kutara kugira ngo watamusete nyingi munonga so ntubakuraho konka kikabire je wa commenting aho tukareba izina ryawe tukakwakuraho je aho kandi tukongera kumanyana na munonga nk'abari Dubai abajyo mu Uganda abari United States abajyo mu Siyona yona namwe bari gumana mureba Kore Media TV rero n'abantu bita munonga bakutukundira kimwe abajyo mu mahanga nkazaho yima charshe umahanga gahero ngazacharushesha zakabari mahanga gahero kari mbona tubona uko mahanga gahero uko ya za rubare baje store jabo mwihanga ryo ko za rubare okwe bayiza we ntubakundira kimwe abantu baramusaho so MC Masha yo Dickens Musinguzi. Thank you for watching Kore Media kandi bari kujikunda munonga sharing aho banywana bawo mucyara bagume bagirebe kandi ubwo no muntu wanje munongo go urkureba ogwe ubwo urkureba ogwe no muntu wanje munonga no maito ashangine rusani yarwempo naho no nani nyona ho turugana ho aza katajirya turugana katajirya mbweno utari nkiwe yo manyi basumana wari wasumana niyo biro musiramu wo kubanza mwihanga kubanza kubyapona ni wogo musiramu kubanza mutani bagambiro banza kubyapona ziketari mpono zikazira kabeji akajyamo kabeji weza kabere kabeji last bakamutega kabeji ndiza yariri azikazi no zire nabwo kakande shingo mukundaho byari yekire nabandi ajata manyempo no nikibi mayatu umanye cyo nareba hampono
naza kushiramo just nizago manyingi aho kasiponka so iwe hati Musinguzi Dickens ari Karamoja yajangu nakunda comedy zanyu iwe na Mr Life so kandi mwenu mugiramani twe twenda kwa mani konka bajangwa Western mjonjere numanya tukisha twafunamu kushanga rubantu batakunda je nkore abantu batakwekunda je konka hata abantu bari bakunda bakwe cyangwa tinkore yunga Uganda tubona Uganda ukakirimo abantu abo kushanga umuntu nazara w'ibintu byihanga baza wishorebere bebe kuru naenda kubana n'umunyamakuru mudizengo Diamond ati Diamond no mayisaki niwe nanye nicyo nuko ningambira abantu tushemerire kuza oyihanga ryawe ryuzarigwamo korabe no basa kwenda kwanga umuntu wihanga ryawe nkarete ikintu kwacanga noenda kukunda Dubai ogo yajanga muroto okoko hari yajangu nanga poka kire mwene n'emitware 2 konka nitokunu n'emitware 2 waza sina kubuza poko ragiria poka naza kutugaruka amaho yanagiye akuba mbagize ingumizi baru Museveni we yabina kigambo Museveni we yabina kigambo Fiona na Juna Fiona ragamba Saudi Arabia I love you so much ogo no muntu wanje munonga Fiona munyanya zogo iwe bono bamanya ninye na unongo mani Fiona kare ogo no munyanya zogo watatendo wa ninongo wa shonku wa mari mugugu kareba narimo gwenda atana na mukaga anana mushanja aho nugato abwinire cyo nana nebro tukakwate mbunda kahunga kaza kuriya rero yonka gumakunda Saudi kahunga twendeza imigisha Saudi Arabia yo gukora byo nabiruge muje kandi kitere kitere kitekaye kitere kimwe poka siche niye gukorera dikerize watumara mana bito maya Museveni je n'ubwabe na kigambo Dickens noza akemera yabagambira atabasara atembo bnepfuno kwarize kubaruka bom let me tell you every day I tell you Ghana don't eat pork bamubuza Museveni president wihanga ona mazima yo biti yo pork no kozisaho at no I don't no just I use soup konga mushita cyo kutukora mazimio ya soup okay so aho turaha no mwanya gwekikire kandi iwo wanonda kujya emboga zawe otine sani no basa kwijayo ko wagira ninga abana ndano kuribwa birakora ni maisa ni namizi wanonda kujya mu otine roji none ware buri umusigazo no mureba bavire white abo kwatari umuhanda gucrossinga guze kuriya nigukoma amizi so umuntu ya ndakucimangwe shaye ndo mwibagire sasa bari banje n'abagizi banje sasa ahinde turiya yibagiro Musinguzi Dickens nozagwa hi tugambiraho kuzagwa he nyine atari Karamoja kora rubishire mbarara ejo tukya office zitu zankore media masimani tubakunda munonga mureke tutambuze konkesho ngayitomera mwagwita bagurugaho masimani twenda mutukambire ekindi cyo mazimo umuntu kwemerera omushiza kemerera karya umukamwana ningashi umuntu ashokemera akarya umukazi wawe akakwana umukazi wawe ona shongeje shikire ubwo mukazi we naba cyangwa umukazi unga twareba tunona bishi Fiona nazakigaruka mu na Musinguzi turebe cyo Fiona ati mu notice cyashongeje wabo kiho tukambere tuhandikire wao handikire tunoterero hakaruru batata zaraba kujya nyowe kanye nindangu tishikire abantu bari bagira ngo tishikire mwenu bantu mu ngambere mazima weza impishire ona mazima tishikire mazima garango mutu beshati weza nkiyo Fiona na kora abo kiruho mazima omuntu yayemera sho yayemera karyo mukamwana mwenu hati tokora ngo niwe nabakurire katsukunye tewa kuba yanzire nati ndashonga yakujya kuzi yarya ashoka mwana kanambye kujya munanda kureba ente ze izagire ente ze manyaka rero umwa umuharanana kujya kwenda kureba kweshagama ati nyoje nyine nashaka machine test tube nagera mu field nyine najya mu field kareba ati muzei na wakatamu ngaha yani ndango ikintu tumaze amatishikire hazane tware konka Fiona raje na message kayabakari nagamba ki
yajyanga uruganda gwe arahandika waho ingoma ko nakwasa kwereka commentage but yacyandika waho bambe waho acagira ataho nubo twino kujye mbuga tumushanga Fiona niwe Fiona itumeturira nawe zandi niwe so byatigure n'umurirana naga kwa kure nyindo manyano mubasa kurirana nkahate naye habuka nundijo konko muntu wozirwe nawe mazima onagaranga mazima muntu wozirwe nawe ahunzirwe nawe bitu nanka Mr Life barbe MC Mashweko stebase haka story ka nanka ka pasta ubwo wagiye gushara so muziki then twenderera aho for now pasta wewe nyoni deka nango mazana musabanta we ba pasta bona hibari mazima bakurga karga kaza karibari yake mwino mucharo kashanga kwetu na muntu wedini no mumu no ga pasta ga ka library yachiza ka library hati mazima nora nana witamshira pasta nani shama nani nyendo wishemwe muchari yote akatushingo tudini no mamu yoni yotaro tudini okay mwaza noza guma no sapa inga mubambe ni kumani sima no teka hame mwe aza ho hariya uri atandaka DJ atandaka hai Yesu na akabambe bakarekire kansi meruhangaka akona ko bambe bakarekire no amani Yesu hambe akona ko bakarekire gongere yobe no amani Yesu ewe akaka kahingura kagara kai gongere yobe akabanza kateka hako jikube na nikahako jikube na kateka yako tine no kwasa kubusa ikano kateka yo akateka yo muziyere kije nkongera kandi rejero ubwe akwato muhanda jenda cheza yaka kariya atakuja ngo harabanta nabayina mu kutina kagaraka azeka chikahatanda kagaraka buza konko oyishemwe hati ningiwe konko oyishemwe mazima bona garanga nani shabangu nani nyadaka bambe onyongeze nkabwa bro move ubwe yashika pasta n'umuntu mukubanya mu cyaro wamenda yo kabonga iwe karabe na hakana zomusumuye yo checking murebe by the way musimasho kwa rechindi bishop wa ziti no sankore bankai harize kubingo mucyara kandi ba reveranda kandi go reveranda akananka akazara umwana heru wo mukazogwe so yazara umwana heru bishop yamretkonka cyarbaje kace tubanze twakucengaje eshongaje no jigamba hoce kiyo benuza gukora cyo yonkanye norebe kuzara ko futaho mwana umuntu muzima yagira ngo yazara kandi Yesu nawe yatuye mu Bible kirimo kugira ngo musare mukanye dance kandi hatanoreba aho mbazima niba byaconnectingaje kuzara umwana wa heru umwana wa heru kishabere bamutayiza reveranda figwe ningabira atari reveranda yino mushija we dena kizaburisa ningo burebereza akafuna yabamureberera akafuna umwana undisha akafuna uyu mwana ubwo nango tukujya ngo nabamubwine no mu mateka ni henda birajuru kureka nabambonire habwo umwoyo wa ruhanga umwoyo wa ruhanga wari kumabambona isogo umwana arebera mu ntama yareba mecitame cyane umwoyo yafire umwoyo wawe wo munda yabafire tukabikora nkebyo konko umwoyo wawe wa ruhanga yabahurire nuri kushanga no kora ibintu hata kuyagira ati ogu ni engineer wa yinura yagira ati nyonde karamuja ati konko mukazi ari na musiga nko mu cyaro witu atono no expecting ngo mukazi naza kurinda nyeze jona atatazira ko yagirira hishe zara konkishe zara we yamugira atamutwekire nyotandikiraho manya no urebe kiro ikizukiro niwo ryokwe niwo kimanyisize neki umukazi Yesu ni manya ngo umukazi no basa kuzokwa ashanga yaturobwire buringwa nawe hehinde ombero gugira kugwagira gwabanja konka ni manyisa umuntu no boroho yeberireho shayiza akushangamo iwe asmani shohora yoko jende reba tambikete ziza kuri buseri ostanga zoro zereka kuri mukamunga ka kuri buseri tika manyi to abatachine mani nito chwanche ndabari to byamera mambo ihawe abari to tukakora kare bona ati mazuma garahanga ngo bakakora kare byamera mambo ihawe ore shongeje mazuma niwe to kuchireba shongeje nyombo yanti konka nangora arabana bakushana benu ayito mwenda to na tushani dukwendera ni kibi abazire babirugaho abazire babireke ashiwe kora be wakiro mu myaka ejo yawe kibirugaho kikuru cyawe ekinkushaba bakiyawe kinkushaba mureke abantu mumureke
ibintu tubireke at least nangwa ko karabarinka arinke shezara wo mwishiki yagize ngo yayenda kugira ngo ari mukamwana kare nangwa at least ekice amakeme merundi kama 20 yonka rera muriki rerahereza merundi kama 20 so engineer Anglican and born again banyashitara what's up, thank you for watching. Twakwakura munonga baisa waromwe shongozi witwa mano bakweta engineer Duncan ayishongwire cyeshonguru cy'abantu bacita mukama nakora ari no umweshongozi wa mana aho Bright African Boy ari nekeresho nchikakaho ngo badamant mara umwana ngaza kumara musoko na mabizara naramusa badamant marata ati bishakwa chita kuba good man tumara niwe bad man so arona film eri yoneza kujembera yense ne kubera party nyingi kandi for now mwe bari kutuwacinga kandi tubakunda munonga Musenguzi Dickens salute twaza kubasibura for now kandi twasibura tugamba abana ndagura computer zamani kwenda Grace mu yamani memory card zi flash iwe namba zo mushanje 522 aho twatagana konka batsoro twabagamba abatsoro wegari no mabwa yegari kiramurembe gari ni ryamuremba bine motoka kimwe kimwe gari ndebera kagwengweri bakagwe nijo haro ndijo wompeze kureba aho nawe gari konka kandi abegara bo nimba supportinga yakuba training yakusiba nakora yana atabure gari nebege yamani atabura nore gana nabagistama hati hati nabona gumana atabura kuna hasa magura kutaburati hati ni mukuru nayo abana hetamati aruketamati mwenu bari physically fit akwatira hati Nigeria Duncan by the way nawe na mayaje gegare karukaza kubona mwishi namutemba yana atemba ntebi bani chokana ari tubenyima sawa Musenguzi aka mazina nyowendi DM Swaga net promoter kandi ndi promoter wa music mu Western kandi oguni MC Mashweko wano nyendeje kandi oguni of savage oguni of savage tikwe no musigazi wenka omwihanga okira virgin niwe tuchine nato choka tumukumira atakando yandugo mimuro paka yatora abakimba nangwa kuchebera kimba na akira virgin so for now mwe bari munonga gumana Musekunda muze ho murebe ko Dickens abantu barebera kimwe nyimba sima abakora rero reka mansiba abantu abakora comedy zito mukareba mazima mukashemerwa nite twantwara amazima ntwantukora mbane baguma wakareba media yeje gumizamo gitambuzi sharing rero gambero n'abagenzi bawo reka kareba kaguma no shaka wenka omucha gambero una ndije mazima tireba harakantu akashe kize niyo karonda asimu yawe na wakaronda shaka mazima Musenguzi wakora